Дуслар, всем привет, это Айда подкаст, меня зовут Айнур, я учу татарский. Всем салям, мин Римма, хамин татарша иратен. Сегодня у нас 50-й юбилейный выпуск, и мы врываемся в тренды. Сегодня мы изучаем татарский по новостям, мемам и песням 2016 года. Айда подкаст. Учим татарский. Вау, как интересно. По крайней мере, в татарском мире это был последний, может, не счастливый, но спокойный год. Потому что в 17-м запрет татарского языка в школах, куча событий, связанные там с финансовой системой Татарстана. В общем, я думаю, это мы обсудим через год. Классная тема. И что у нас на Но я не повестке? скажу, что он спокойный, он активный. Он такой очень деятельный год, поэтому я и говорю счастливый. Вот тут у меня заготовлено 4 новости 2016 года. Я буду читать по очереди заголовки, а ты будешь переводить с татарского на русский. Супер, давай. Буду пытаться, как всегда. Казан шәһәре яңа акча символы бәйгесенең финалына чыккан. Казань. Яңа акча символы, символ новых денег. Бәйгесенең финалына, бәйге это конкурс, финалына вышла финал. Чыккан, вышла финал. Давай сразу вторую. Казан шәһәре яңа акча символлары бәйгесендә беренче урынга күтәрелде. Казань, опять-таки, на конкурсе на символы новых денег поднялась на первое место. Кутярельде, то есть поднялась на первое место. Третья новость. Казан һәм Акъяр 200 һәм 2000 сумлык акча рәсемнәре өчен онлайн тавыш бирүдә җиңде. Казань и Акъяр на купюры 200 и 2000 сумлык рублевых акча рәсемнәренә на рисунки на деньгах өчен вот в этих вот онлайн тавыш бирүдә в онлайн голосовании җиңде, то есть победили. Тут прям Казань победила на конкурсе вот на рисунок на банкноте. Но мы помним, что у нас нет такой банкноты, поэтому интересно, что там четвертая новость. Так, четвертая новость. Россиянең яңа акчаларында Казан сурәте булмаячак. На новых деньгах России яңа акчаларында на новых деньгах Казан сурәте рисунка Казани не будет. Хороший конкурс. Очень логичные итоги. Я, кстати, помню, там победил в итоге, по-моему, Севастополь и Владивосток. И там было очень странно, потому что реально голосовала вся Казань. Казань лидировала. Что-то произошло, хотя во Владивостоке там вообще была, по-моему, ночь. Казань побеждала, и в итоге, мы все так интерпретировали тогда в Татарстане, что побоялись Казань ставить там с башни Сюмбике, еще что-то. Ты помнишь, да, это событие? Я помню, как мы даже изображали как-то их символические уже эти 200-рублевые купюры. Там сначала было онлайн-голосование, когда уже Казань была то ли на втором месте, то ли на первом, а потом устроили СМС-голосование. Вот на СМС-голосование Казани упал на 3-е место. Да, я помню, Миниханов сказал, даже высказался, он сказал, Он, тоже сказал то же самое, что все думали активисты народ. Если бы это нужно было так сделать, можно было сказать, мы бы все и так поддержали. Но так как борьба должна быть справедливая. Вот реально, мне всегда это очень сильно прикалывает, что Казань, татары, они, хотя принято же называть там татар, типа сепаратистами, там такими там бунтовщиками, всегда все старались наоборот, типа там в движуху присоединиться, но всегда вот такие вот акции, и потом в 2017 году еще жестче все будет, то есть это вот первый такой типа шажочек против Татарстана, да, против вообще татарской культуры Казани, типа на все федеральном уровне, и, сами рубили сук, на котором сидели. Позже уже был принят какой-то дизайн, уже какой-то другой купюры, там уже не Казань, а прям все Поволжье. Но уже вот после этой истории, громкой истории с этими купюрами, когда мы все голосовали, все были такие уже взбудораженные, все такие были какие-то вот прям активные, вовлеченные в этот процесс. Уже потом история с какими-то купюрами, с какими-то голосованиями уже перестала вообще интересовать. Это уже как-нибудь сами все равно без нас все решить. Да, в 23-м году вот опять Центробанк пытался поместить на купюру Казань, и там разгорелся скандал, потому что есть музей государственности Татарстана, он находится в здании бывшей церкви, там не было креста, это объявили крестопадом. В общем, люди, которые вообще не в контексте Казани, они все эти националистические организации, паблики, СМИ, они разогнали такую шумиху, что опять, видимо, Казани не быть никогда на российских купюрах. Может быть, потому что когда-нибудь у Казани будут свои собственные купюры. Кстати, на eBay, на Амазоне можно купить купюры Татарстана, такие, или чеки, типа с начала нулевых, которые использовались в виде денег. Там есть и монетки, и купюры загуглить, они стоят там меньше 5 евро. Ваучеры, да, что-то да, с этими тюльпанами. Ай-яй. По-моему, были эти зелененькие, еще розовенькие. И можно выбрать, вот как iPhone, да, там оранжевый. То же самое с этими купюрами.
перейдем к мемам. Что ты помнишь из мемов? Это было зарождение такого татарского инстаграма, появились первые блогеры, Татар-Малай, Казак-Музык, куча пабликов тоже, но это, конечно, не 25-й год. Я вот считаю, что 25-й год — это просто появился татарский интернет полностью, потому что можно жить, просто смотря там татарские рилсы, тиктоки каждый день, и их хватает новых роликов, чтобы поддерживать ленту. Появились еще эти стикеры в Телеграме. Татарские. Угу. Они вообще. Еще появились разные онлайн-лекции, онлайн-контент в Ютубе. Да, ты про Альбетта говоришь. Да. Да, Альбетта классная тема. Это еще до Ошек университет. И, конечно же, Татар-Малай. Вот у него тогда была самая громкая акция, в котором принимал участие я тоже, кстати. Называется «Йораткан Жерем», где татары там со всего мира выкладывали песни в Инстаграм и ставили хэштег «Йораткан Жерем». Он их репостил к себе, и появилось много песен в интернете татарских таким образом. Петербург какой-то мэле, не вода дышавели. Да, еще у него вот это вот фирменное обращение типа «Дусларом Матурларом». Угу. Да, это было тогда, да, явление. Сейчас уже никого не удивишь активностью в Инстаграме. И еще надо, наверное, вспомнить, что очень интересный контент тарихи фотолар, исторические фотографии, которые, получается, собирали в архив уже в интернете, Да, и да. все туда скидывали свои какие-то семейные фотографии, исторические. Да. В общем, вот материал Азатлык Радиуса по татарскому интернету 2016 года будет в описании к ролику. Давай сейчас перейдем к песням. Я прочитаю заголовок, а ты, наверное, поймешь, что это за песня. Угу. Татарша бринше клауд рэп. Кулергама и ларгама. Блин, это очень крутая новость. Я тоже в свое время делал реакцию на этот ролик. Недавно в сети появилось видео, которое выложила Ира Смелая. Татарша бринчи клауд рэп. Первый татарский клауд рэп. Киллергаме смеяться и ларгама или плакать. Это, конечно, да, речь о песне Алтын, татарки. Помнишь, что было вот 10 лет назад, когда вышла эта песня? Я помню, я как-то возвращалась в поезде Москва-Казань и увидела у какой-то девушки-подростка в вагоне блокнот, где у нее была написана транскрипция от текста «Мин Алтын Матур Шешек», то есть это русская девочка, которая не знает татарский язык, но все тогда с ума сходили от этой песни, и они заучивали вот этот вот текст, понятным им образом, то есть они записывали, как слышится, о чем надо петь. Это как, наверное, мы записывали там кириллицей, там песни, там этот Бритни Спирс. Для меня это, конечно, было... Вот тогда я уже поняла, насколько это популярная песня, что молодежь разных национальностей пытается это все выучить, пытается подпевать. Тогда это, конечно, да, взорвало соцсети. И почему калерга, почему не ларга? Кстати, у тебя какая была реакция? Я, конечно, поддерживаю. Я вообще, супер не консерватор в этом плане. И вообще все новое всегда приветствую. И вообще брат и первый бегу. Угу. А почему могли, например, и ларга? Что могло не понравиться? Ну, смотри, татарское общество, как и любое другое общество, оно консервативное. И, конечно, сразу там набросились на язык, на произношение, на то, как она одета. Я сам в 16 году переехал в Казань, и когда я пытался говорить на татарском, я вообще столкнулся с тем, что там было очень много таких, условно, граммар-наций, которые и в переписке, и в речи они тебя все время поправляют, и как бы шеймят тебя за твой татарский язык, что вообще неправильно для народа, который хочет, чтобы его язык учили больше и изучали, потому что ребята родились татарским языком, да, и они в супер привилегированном положении по сравнению с теми, кто учит. Та же татарка, кстати. И я вот помню тогда, Табрис Яруллин, тогда глава Всемирного форума татарской молодежи, он написал у Алтын столько-то просмотров, а что вы сделали для популяризации татарского языка? И там были мнения, что, допустим, на татарском будет говорить 3 человека, но аммаалар камиль шиста татар телинде сөйлешелер. Угу. Им этот умрут просто в счастье. Да, одето было не очень, то есть без колфака, да, без фартука. И занимается непонятно чем. Не болишь, там готовят 4 руки. А этот между машинами какими-то ходит. Да, всегда есть к чему прикопаться. И волосы не в этих красивых косичках с чулпы. Да, но за одну ночь клип собрал 500 000 просмотров, 5000 комментариев. И реально в свое время стал прям, не знаю, супер событием, особенно для татарской молодежи, потому что хоть
Песня была такая современная, хоть сама съемка велась в рамках какой-то вот рекламной, по-моему, акции. Текст написали ребята из Yummy Music, то есть участвовали в этом проекте. И оно прям звучит очень комфортно для татарского уха. Да, у меня же Абита говорит, минтелим хайп. Я думаю, как комфортно в мое ухо это влетает. Минтелим, миллион лайк. Да, когда мне открытки отправляют в Инстаграм, в Телеграме. А сейчас предлагаю поговорить на татарском. Сенің 2016 жылда шахсиян нинди вакыйгалар булды? Нәрсәләр истә калды? Минем бу ниндидер шундый үзгәреш елы булды. Чөнки беренчедән мин Санкт-Петербургтан Татарстанга, Казанга күчтем. Минем 2 зур проект башланды. Беренчесе ул YouTube канал Үрдәк ТВ. Һәм ул шул вакытта без бу беренче шундый татар дөньясы турында ниндидер шәхси кешеләрдән эшләнгән YouTube канал булган иде. Хәбәрләр турында инде мин шуны әмма булган иде Фәрхәт. Азатлык радиосы YouTube каналы да булган иде шул вакытта. Аннан соң безнең бар иде башланды зур проект Кул уен татар өстәл уеннары шул ук вакытта чыкты уеннар Хәрәкәт Казанда һәм башка кешеләр дә татар уеннарын эшли башлады. Минем беренче рәсми эш булды. Мин эшли башладым сценарист булып бер продакшнда. Аннан соң укытучы булып кирдем бер институтка эшләргә. Һәм нәрсә тагын булды. Һәм инде менә Казанга күчеп килдек. Казанда ниндер активизм эшләре башланды. Синең белән без, кстати, танышкан идек 16 елда түгел, 15 елда. Татар яшьләре көннәрендә. 16 елда тагын булды Бөтен дөнья татар яшьләре форумы. Анда да без синең белән күрешкән идек. Купюралар белән. Хәрәкәтләр, флешмоблар. Кызык вакыт булды. Без Казанга күчеп яши башладык. Ничек ул Горьковский Метьевский парк? Горький Эмет парк. Шул вакытта ачылдымы анда? Ул шул вакытта ачылды. И без яши башладык урман кырыенда һәм парк ачылды. И без без икән ниндер яңы заманча парк кырында яшибез. Синең нәрсә булды 16 елда? Мин инде ныклап хәтерләмим. Мин син әйткән теге куркыныч офис эшендә инде ничә ел эшләдем аңа кадәр. Аннан соң да эшләдем, ягъни инде чын зур үзгәрешләр булмады. Ләкин ул вакытта да Мәскәүдә бик күп чаралар, вакыйгалар уза иде. Төрле форумнар, open air'лар, ниндидер сәфәрләр. Хәтта менә мин карап утырдым фотоларны. Кыш бабай бүләкләре марафоны дигән, ягъни бөтен дөнья буйлап татарлар арасында теге серле Санта кебек хәрәкәт, ләкин бөтен хатлар, бүләкләр татар ниләре белән, орнаментлары белән, татар сүзләре белән, татарча нидәйне, татарча мөхиттә, татарча сөйләм клубы, татар speaking club эшләгән, мин аларны актарып утырдым гына Facebook'та. Һәм бик күп теге яшьләр форумнары. Әллә инде икенче гомердә булган кебек, ягъни это было в России, это было давно дигән кебек карап утырасың. Ягъни ковидка кадәр ничә ел? 3 ел бараймы? Сугышка кадәр? 5 ел. 5-6 ел барай. Юкка гына моны Инстаграмда минемчә социаль челтәрләрдә 2016-ны хәзер бик сагынып искә алмыйлар. Ул чынлап да күпләр өчен шәхси яктан да менә бу җәмгыятьтәге тормыш ягынан да иң бәхетле елларны символлаштырадыр. Ягъни чынлап та аны итеп карасаң, чагыштырып карасаң, ул елдагы конкрет вакыйгаларны карый башласаң, күпләр өчен ул бәлки бәхетсез елда булгандыр. Инде шәхси югалтулар, кичерешләр елы булгандыр. Мәсәлән, Дэвид Бой үлдеме ул елны? Мин хәтерлим шул елларда без менә күчкәч теге хәтер көннәре, ниндер митинглар алар кысыла башлады. Кысыла башлады. Анда Азатлык радиосының YouTube каналына кирсәң, 16 елда анда күп төрле интервьюлар. Моны чыгарыгыз, тигене чыгарыгыз, монда басым, шунда басым, монда репрессия, шунда репрессия. Ул шул вакытта та булган. Әмма без теге күбрәк ниндер икенче хәрәкәттә булгач, теге сәяси хәрәкәттә түгел, иҗади хәрәкәттә булгач, без аны ничектер нык итеп үзебезгә шәхсән якын кабул итмәгәнбез. Чөнки мәсәлән шул ук елда Азатлыкның бер шул нәтиҗәләр ясау видеосында бар. Анда Совет депутаты бердәм Россия милләте төзү инициативасына каршы чыга. Ләкин татарларның үзләренә, татар теленә теге туп-туры басым ясалмагач, теге без аның төп тамашачылары булмагач, без моны ничектер
фондагы окуйгалар итеп кабул иткәнбез. Шул ук елда булды. Мәсәлән, Миңнехановның федераль басымнарга каршы чыгышы, ягъни ул донор һәм теге кабул итүче регионнар арасында тигезлек урнаштырабыз дип, без теге кулаклаштыручыларына кире кайткан кебек булабыз дип дип комментарий бирде. Шулай ук аның теге ашаган белми, тураган белә дигән бик канатлы бер фразасы булды. Тагын нинди вакыйгалар? Позитив вакыйгалардан. 2016 елда Сәлам дәреслеге чыга башлады. Сәлам дәреслеге. Заманча электрон. Дәреслек. Ул вакытта инде ана теле 2 ел эшләде. Ягъни ана теле 2014 елда эшли башлады. Гарри Поттерны татар теленә 8-нче китабы тәрҗемә ителде. Мәчетләрдә татарча сөйләшә башлады. Камил Самигуллин тәкъдиме белән. Ягъни позитив вакыйгалар да күп булды. Негативка безнең 2017 ел бар. Киләсе елга алар турында сөйләшәбез. Безнең белән булганыгыз өчен, ахырга кадәр тыңлап бетергәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без сезнең белән саубуллашабыз. Мы есть во всех соцсетях, учить татарский в легком ежедневном формате. Все ссылки в описании. Спасибо большое. Сау булыгыз. Үзегезне карап йөрегез. Киләсе подкастларда күрешербез. Сау булыгыз. Әйдә подкаст. Учим татарский.